Удзел у вучэннях прымаюць звыш тысячы вайскоўцаў. Гэта байцы сіл спецаперацыі нашай краіны і 106-й дывізіі паветрана-дэсантных войскаў Расіі. Задзейнічана больш за 100 адзінак тэхнікі, сярод якіх і навінкі беларускага ваенпрама, баявая машына «Кайман» і бронеаўтамабіль «Цмок». Задача – удасканаленне навыкаў камандзіраў усіх ступеняў у ходзе выканання вучэбна-баявых задач у складаных абставінах і павышэнне баявых, маральна-псіхалагічных якасцяў і фізічнай трываласці военнослужащих. Если говорить про противостоящего противника, то это незаконное вооруженное формирование, так называемые бандгруппы, которые дестабилизируют обстановку здесь, в Брестской области, и мы готовы им противостоять всеми доступными силами и средствами. Мы проанализировали опыт локальных конфликтов и в основу учения положили те вещи, которые сегодня нужны в современном мире. Наши подразделения будут совместно выполнять задачи по контрдиверсионной борьбе. Адразу прыступілі да выканання практычных заданняў. Задача для тэхнікі – ажыццявіць фарсіраванне воднай перашкоды. Гэта ўжо другія ў гэтым годзе сумесныя вучэнні. Некалькі тыдняў таму прадстаўнікі 38-й дэсантна-штурмавой брыгады вярнуліся з вучэнняў, якія праходзілі ў расійскім Ульянаўску. Вучэбны год і надалей плануе быць насычаным. Кроме того, что мы примем участие в совместном оперативном учении «Щит» Союза, есть еще те учения, которые носят наш двухсторонний характер между силами специальных операций и между воздушно-десантными войсками Российской Федерации. Вот здесь, на этом полигоне, в октябре месяце пройдет достаточно такое солидное по своим масштабам учение, где будет представлена российская сторона уже целым батальоном со своей штатной техникой и вооружением. И, соответственно, такую же группировку выставим мы. Асноўны этап двухбаковых батальённых тактычных вучэнняў пройдзе з 16 па 18 красавіка. Евгения Мороз, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».